Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 13 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. 44 nouvo ka COVID in rikorde ozordi, parmi i 43 Seselwa e enn i en etranze. Bann stasyon vaksinasyon ozordi in donn premye doz vaksen Sinopharm pour bann dimoun ki travay dan lendistri touris, eksepte stasyon Anse Royale ki li in donn premye doz Covishield bann dimoun par lao 60 an dan rezyon Was ek Sid Mahé. Plizyer dimoun ti pe proteste bomaten Anse La Mouche pour demann gouvernman pour revwar sa proze lotel. E aletranze, Lafrans i premye pei pour rekomande ki dimoun ki'n deza ganny COVID-19 e ki'n byen i ganny zis en doz vaksen, tandi ki Grann Bretanny pou pli tar sa mwan konmans fer tes ek vaksen AstraZeneca lo en group zenn aze ant 6 a 17 an. Nou al lo bann detay aprezan. 44 nouvo ka COVID in rikorde ozordi depi dernyen mizazour, parmi i 43 Seselwa e enn i en etranze. Trwa parmi sa bann nouvo ka i lo La Digue, tandi ki larestan i lo Mahé. Dan sa bann nouvo ka, 35 ti ganny teste le 11 Fevriye e nef yer le 12. Avek sa 44 nouvo ka, sa i fer ki aktyelman dan pei i annan 531 ka aktif sa maladi. 1354 lezot in rekipere, parmi 82 ki'n kit bann sant izolasyon ozordi, ladan i annan 75 Seselwa e set etranze. Ziska prezan, Sesel i annan 1892 ka COVID-19 ki'n rikorde depi ki premye ka ti rikorde lannen pase. Tou bann stasyon vaksinasyon atraver Mahé ozordi in donn bann premye doz vaksen, sa i vaksen Sinopharm e Covishield. Premye stasyon vaksinasyon ki nou lekip ti pase ozordi ti sa enn kot sant kominoter Anse Royale. Nou ti ariv laba ver 10h30 bomaten e ti napa preske ditou dimoun dan laliny. Kot sa stasyon ozordi ti pe donn premye doz vaksen Covishield pour bann dimoun par lao 60 an e osi bann dimoun avek dezabilite dan rezyon Was e Sid Mahé. Ners ansarz sa stasyon vaksinasyon laba, Miss Cecile Pool, i dir ki keksoz in al en pti pe dousman depi bomaten. La nou statistik nou annan 38 bann dimoun ki over 60 avek bann disabled ki'n deza fini vini la. Me selman zot pe vin par enn, par de, zot pa pe vin sa gran group. La nou pe ekspekte bann dimoun sorti dan South, South West, me selman si i annan lezot ki sorti dan lezot distrik, nou akomod zot. Nou fer zot, akoz nou pa pe ganny bokou. Nou pa pe ganny bokou ozordi. Mon ava dir zot, bann ki pa ankor pran zot premye doz, bann dimoun over 60, bann dezabilite, pour zot desann, pour zot vini profite, i enportan pour zot kouver. Zot annan lezot dimoun dan lakour, zot annan, konnen bann dimoun, zot annan zot carer, lezot, ti a byen pour zot si zot pran zot premye doz. Nou ti pas Grand Anse ver 11h15 bomaten e ti annan omwen senkantenn dimoun dan laliny pe esper zot tour pour pran zot vaksen. Stasyon vaksinasyon kot sant kominoter Grand Anse Mahé ozordi in donn premye doz vaksen Sinopharm. Kot stasyon vaksinasyon kot Trwa Ver e Trwa Zonn, ler nou ti pas laba ver 1h apremidi, in annan en pe dimoun dan laliny, avek laliny en pti pe pli long kot Trwa Ver, e toulede stasyon zot osi zot pe donn premye doz vaksen Sinopharm. Kot stasyon vaksinasyon ICCS, laba ti annan en gran nonm dimoun letan nou ti pase zis apre 1h apremidi. Zot ti pe esper zot tour pour ganny konsey e apre pran zot vaksen. Zengredyen dan sa list of excipient ki zot alerzik avek, silvouple, ariv andan fer konnen. Oke? E dezyenmman, si i annan okenn vaksen dan lepase ki zot in servi, zot in ganny alerzik avek, par egzanp, yellow fever, mumps, measles, fer konnen andan dir, dernyen fwa mon ti servi tel vaksen e mon ti alerzik avek. I vreman enportan pour zot fer konnen. Zot ganny mwan? Oke, nou kontinyen. Si i annan okenn history bann severe alerzik, ler ou'n ganny parey seniplim, ou ti vreman ganny kantite alerzik. Letan ti'n servi sa latizann ki servi pour alerzik, zot ti ganny ankor en lot alerzik, i enportan pour zot dir. Akoz sa kan ganny alerzik la anndan, nou pou donn zot menm medikaman e kapab fer zot sitiasyon vin pli sever. So, i enportan pour dir, mis, dernyen fwa mon ti ganny alerzik seniplim, e mon ti servi tel latizann, mon ti ganny plis alerzik. I enportan pour dir. Dernyen stasyon vaksinasyon kot nou'n pase ti kot sant kominoter Beau Vallon e nou ti ariv laba ver 1h30 apremidi. E laba osi in annan en bon pe dimoun dan laliny pe esper zot tour pour zot pran zot premye doz vaksen Sinopharm. Zis pour note ki apard stasyon vaksinasyon Anse Royale ki ozordi in donn premye doz vaksen Covishield pour bann dimoun par lao 60 an e dimoun avek dezabilite, larestan bann stasyon in donn premye doz vaksen Sinopharm bann dimoun ki asosye avek lendistri tourizm. Dimoun ti pe proteste bomaten devan sa landrwa Anse La Mouche, kot en nouvo lotel e fasilite pe ganny konstri. Zot pe demann gouvernman pour revwar sa proze lotel Anse La Mouche, akoz zot santi zot konserne, ki zot konsern plito pa'n ganny adrese avan ki permisyon i donnen pour ki sa devlopman i komanse. En swasantenn dimoun ti'n alinyen obor semen depi 10er bomaten devan sa morso later kot en nouvo lotel kat zetwal pe konstri. Sa bann aktivis ti pe debout trankil e pe respekte regilasyon Minister Lasante avek zot plakar dan lanmen. Serten ti zabitan Anse La Mouche, me dimoun sorti dan lezot distrik ti'n vin donn zot sipor. Ti osi annan aktivis sorti dan plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal. Bon, nou, nou'n desann pour nou donn sipor zabitan Anse La Mouche. Nou, konmsi nou konnen pour dir sa wetland ki la, i parmi bann 10% ki reste isi dan Sesel, so nou anvi protez li. OK, nou vreman konsernen lakantite dega ki pe arive dan sa zanmirant. E SEA Seychelles, nou advocate pour sustainable development, nou la pour donn nou sipor. Nou anvi ki gouvernman i pran en stand e ekout bann zenn ki pe koze ozordi, akoz nou anvi ki nou bann fitir zenerasyon i ganny sans enjoy sa wetland. Make sure that the full environmental assessment has been carried out, completely transparent, so we can all know exactly who's been taking the decisions, what decisions have been taken, and also justifications for those decisions. There's plenty of other places on Mahé where you can have hotels. We've got all these empty spots like the Equator, the Long Island, Mahé Beach. Mahé Beach, all of these places that already had hotels designated areas. Use these. You don't have to destroy more nature. The nature in the Seychelles is our gold. Sa bann aktivis pe demann gouvernman pour revwar sa proze Anse La Mouche. Zot santi ki pa tro tar pour en revizyon dan sa proze, vi ki zot konsern pa'n ganny adrese avan ki permisyon in donnen pour konstriksyon nouvo semen ek lotel. Dimoun ki pa santi li blese, ki pa santi li pe senyen, ler nou war nou pei pe ganny detri, i annan keksoz mal ek sa dimoun. Mwan, mon get sa konman en Seselwa. Mon pa le rantre dan politik. E mon le, lo en nivo politik, mon pa kapab aksepte ki nou pa kapab ranvers en desizyon pour de rezon lanvironnman, pour de rezon protez nou patrimwann. Bokou sitwayen konmsi ti against, konmsi, ou konpran? E parey sa, e nou pa ti pe ganny osi ase lenformasyon. So, se sa, mon ti ekspekte konmsi zot met sa konman en priyorite, en priyorite pour nou kapab revwar, regete, what's the best for Seychelles. Manm Lasanble pour distrik Anse Boileau ek Baie Lazare i dir ki zot in demann gouvernman pour organiz en meeting pour diskit sa proze Anse La Mouche. Konman dan Lasanble, nou'n tann ou koz bokou lo sa bann size later, bann devlopman ki ganny fer, ki napa latransparans. Be la ki ou anvi, ou ki ou parti lo pouvwar, ki ou ekspekte avek zot, vi ki zot in lager bokou lo sa size? Anyway, parey mon pe dir, mwan i ankor en pe tro boner pour mon kapab pran en desizyon. So, ki mon'n fer mwan, konman MNA, mon'n ekrir Legzekitiv, mon'n demann en meeting irzan pour nou kapab koze, pour nou konnen ki vreman, ki zistans proze i ete, e then from la, mon ava dan pli bon pozisyon pour mon kapab vini koz ek zabitan, pour mon kapab eksplik zot kote nou'n arive e ki nou pou fer pour nou bouz devan. Sa meeting pou al pran plas? Wi, anefe, mon pe esper ganny permisyon avek Legzekitiv. So, bomaten mon'n fer li ankor mon devwar, mon'n demande pour mon ganny meeting, e meeting pe aranze, e nou pou zwenn tre prosennman. Demann lekel la meeting? Anyway, mon'n call lo mon chief whip. Pa chief whip, lo mon leader of government business, se Msye Georges, e nou pe aranze pour nou kapab zwenn avek Legzekitiv, pour nou kapab koze e pour nou annan en way forward. Be ou ki'n la depi 2019, akoz depi 2019 ziska 2020, letan permisyon in donnen, Akoz sa bann konsern pa'n ganny adrese? Ki ou ou'n fer pour fer sir ou pous sa size devan? Anyway, mwan konman manm Lasanble, mon la, mon ekout dimoun, e then mon anmenn zot pwennvi. Sa ki mon ti ganny dir, mon ti tande dan meeting, se ki zot pou vin back avek zabitan, pour zot koze, pour zot eksplike. Me nou pa konnen kan permisyon ti'n donnen, si keksoz ti ankor lo latab, e zis soudennman nou war bann transpor in konmans vini, e la kot bann dimoun in konmans montre zot mekontantman. E se la ki nou konnen pour dir proze in aktyelman, mon krwar, pe al ganny demare. Me selman pour mwan annan sa bann lenformasyon, mwan, mon ti napa. So, mon ti ankor espere parey bann dimoun mwan osi. Mon'n ganny elekte Anse Boileau pour distrik Anse Boileau an antye. E dan distrik Anse Boileau, pa neseserman ki tou dimoun i kont sa proze. I annan dimoun ki kont sa proze, i annan dimoun ki pa kont. E mon'n ganny elekte pour toulede parti, toulede group dimoun. Alors, mon pwennvi se, sa ki bann dimoun pe demande i lezitim. E si nou kapab revwar, nou revwar. Ti annan sa premye meeting EIA, e bann la ti sipoze retourn kot nou avek bann desizyon ki'n ganny pran. Be zot pa'n zanmen retourn kot nou. E nou pa'n zanmen konnen kwa ki pe arive. Zis apre nou'n tande pour dir proze pe konmanse. Antretan ki pe annan sa bann protestasyon, travay pour prepar sa landrwa pour konstriksyon in fini konmanse. E zisteman, apre bilten meteo tanto, zot kapab swiv en dokimanter lo sa size proze lotel Anse La Mouche. Ozordi, le 13 fevriye, i 10yenm Lazournen Mondyal Radyo. Tenm sa lannen i Nouvo Lemonn, Nouvo Radyo. Pour mark sa lazournen, nou bann realizater radyo in abord le trwa soutenm sa lazournen dan zot prezantasyon pandan lazournen ozordi. Sa i levolisyon, koneksyon e linovasyon dan radyo. E zisteman, SBC i oule enform piblik ki pou annan en pe sanzman dan tou progranmasyon radyo pandan bann zour ki pe vini, akoz lenpak COVID-19 lo nou bann staff. Sanzman i enkli bann progranm ki normalman 3 zerdtan ki pou prolonze pour vin 4 erdtan, e i osi annan serten progranm ki pou ganny progranmen otomatikman. E antretan, SBC i pe enform, met piblik okouran ki an se moman i pe rankontre problenm teknik ek son transmisyon televizyon nimerik ki pe afekte Praslin e La Digue. Bann enzenyer pe travay pour rezoud sa problenm e SBC i demann en leskiz pour sa lenteripsyon. Ozordi, lavey lafet Sen Valentin, in napa gran mouvman ni gran lavant bann prodwi ki dabitid i ganny asosye avek sa lokazyon. Laplipar laboutik ki ofer sa bann tel prodwi i fermen. Napa bokou laboutik ki ouver, apard bann ki vann bann komodite de baz e serten prodwi esansyel, akoz bann restriksyon Minister Lasante. Sa i fer ki napa gran lavant bann keksoz asosye avek lafet Sen Valentin. Dan lari bazar Entente ti annan detrwa fler an vant. Dan bazar li menm ti annan en pe plis fler ki bann letan normal, laplipar se bann fler tropikal e bann fler artifisyel osi. Mon lavant i ankor en pti gin slow pour bomaten. Selman nou ganny en bon pre-order pour demen. Fler i en pe limite osi, selman demen mon pli krwar i a vann pli byen. Donn nou nimero telefonn, apre zot kapab kontakte nou lo Messenger, lo WhatsApp. En lot biznes fler se SNJ Flowers ki sitiye Providence kot konpleks Leve Debrouye. Zot dir malgre bann restriksyon, zot pe arive fer en pe lavant. I annan en gran diferans, lavant pa parey avan. Selman still nou pe ganny en pe. La pour le moman nou pe pran order zis ler parey kliyan i call nou, nou pe pran zis lo telefonn. Nou pa oule kliyan i vini. Ler zot vini, nou advise zot pour reste deor. Nou donn zot zot order in fini pare, nou fer zot gannyen deor. Kanta Exotic Scents ki baze Eden Island, li i spesyalize dan bann prodwi kosmetik tel ki lakrenm e savon fabrike par zot menm lokalman. Li osi in pas atraver serten difikilte pour kapab fer en pe lavant. Se la ki Maria Sullivan, ki annan sa lakonpannyen, in deside met son bann prodwi an vant lo en platform virtyel. Parey la kontinyen fer nou prodwi manufacturing as abitid, E nou ti pe mazinen, akoz zot ti dir ver le 28 Zanvye, premye restriksyon ti pou ganny leve. Me apre, ler prodwi pare pour al laboutik, restriksyon i extend ziska le 15 Fevriye. Nou ti stuck avek en ta prodwi, pa konnen ki pou fer avek. So nou ti come up avek sa lide nou ava sell li online, nou ti fer trial pour en virtual store. E ler nou'n konmans avek nou bann premye ads ki nou'n fer, nou'n ganny en kantite response. Menm ler nou ti launch li, le 1er Fevriye. Lo kote spor, nou konmans avek spor nasyonal dan chess, se Zakaria Kafuko ki venker trwazyenm konpetisyon ouver online ki ti fer resaman. Sa Zanbyen ti terminen avek 6 pwen apre set round. Dezyenm e trwazyenm pozisyon in al pour Navin ek Harish Pillay. Pour sa trwazyenm konpetisyon ouver online organize par Lasosyasyon Chess Sesel, ti annan 19 zwer ki ti'n anrezistre, e sa tournwa ti deroul lo set round ek letan rapid ouswa prolongasyon 2 minit. Zisteman, sete Zanbyen Zakaria Kafuko ki ti reisi fer sis viktwar e selman en defet pour li kapab ranport sa trwazyenm tournwa online pour bann adilt. Yeah, I'm very happy. I'm excited that I won this tournament. It wasn't an easy tournament. There are very good chess players that participated in this tournament, so it was highly competitive, and each player came with their own game plan, their own style of play, their own strategy. So it was ultimately very competitive, and there's no game that I can say was easy or straightforward, which basically means that the level of play in terms of chess in Seychelles has really improved. It has continued to improve. So we can just ask that more of these online tournaments can be organized. That way, players have an environment where they can practice in a somewhat a tournament style of play. And I think, of course, I would say that an online tournament is obviously not the same as an offline actual tournament where you can see your opponents and hold the pieces, but at least there's practice that is going on, meaning that players at least are not just going to have to start from scratch when these tournaments resume. Dan dezyenm pozisyon, ti war Navin Pillay avek senk viktwar e de defet, son total ti 5 pwen. And my general overview of this competition was it was challenging since there were more players who had more rating than me, and they were quite stronger. So they gave me a bit of challenge. So my general overview is this competition gave me some experience on players like this. Tandis ki trwazyenm pozisyon in al pour Harish Pillay ki toultan pe travay dir pour amelyor son kalite zwe, e i osi en zenn ki'n partisip dan konpetisyon ouver pour bann adilt. I ti reisi fini avek 4.5 pwen, kat viktwar, en draw e de defet. This time, I've come third, and which I still think I could have done better if I didn't do some blunders and fix my mistakes. So, and hopefully, next competition, I'll do better than this, fix my mistakes, and aim for first. Bann zenn zwer parey Rishan Bastien ti termin nevyenm avek 3.5 pwen e Jean Darkabel ti 10yenm lo 3 pwen. Nou revwar bann gran tit sa bilten. 44 nouvo ka COVID in rikorde ozordi, parmi i 43 Seselwa e en etranze. Bann stasyon vaksinasyon ozordi in donn premye doz vaksen Sinopharm pour bann dimoun ki travay dan lendistri touris, eksepte stasyon Anse Royale ki li in donn premye doz Covishield bann dimoun par lao 60 an dan rezyon Was ek Sid Mahé. Plizyer dimoun ti pe proteste bomaten Anse La Mouche pour demann gouvernman pour revwar sa proze lotel. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC, pran swen zot lekor. Bonswar.